Jumda. Iya, go. Diulang 3 kali ya ngono. Kali. Dicoba dulu. Apa itu? Kayak kopi. Oil. Oilnya apa? Lavender. Apa? Lavender and juniper. Tataane. Ya, ayo pergi ke sana colokan. Dek, sini. Oh, bulat. Kasih air sedikit. Buka aja. Puter. Bisa. Ini perlu dibuka atau dari sini? Ini dari sini. Si air sedikit. Sedikit sampai ini nih kerendam ya. On. Itu. Sini ini ya. Oke, tak ini. Lampu baik. Ini on off ya. Ini. Tekan Suhu ya tau. Apa belum meresap ya itu nih? Pecah sih. Apa? Air itu. Airnya tadi loh. Ini nih belum basah be. Wis kena. Ya, kena basah. Tambah tak? Iya, coba tambah. Lampu. Nyala nggak? Lampu nyala. Oh, nyala ya? Berubah dewek ya. Kok nggak nyala ya? Kok keluar asap? Lampu nyala tapi nggak keluar asap ya? Apa keluar tipis ya? Enggak. Enggak. Coba lihat terang. Enggak ada tau? Nggak nyala ya? Kok keluar asap? Ya apa ini? Ini apa ya? Coba
coba nanti ya tunggu 5 menit lagi gitu dah. Nantikan sih ya.